Видза оланныд, бур йӧз, видза оланныд, дона ёртъяс. Талун ми тіянкӧд чукӧртчим зэв бур делӧ серти — гижны комиӧн диктант. Некымын кыв сы йылысь, мыйла колӧ диктантыс. Ӧд ми важӧн нин, гашкӧ, школа дырсянь сійӧс эг и гижлӧй. Мушар вылын эм зэв уна кыв, гашкӧ, 300 сайӧ, учёнӧйяс шуӧны. Ыджыд кывъяс йылысь, дерт, сёрниыс мунӧ. Но абу быд кыв гижана кыв, абу быд кывлӧн эм гижан форма. Миян коми кыв зэв важысянь, 14-ӧд нэмсянь нин гижӧда. Ми тіянкӧд гижан культураа войтыр. И диктант вылӧ ми сы могысь и чукӧртчывлам, медым тайӧс гӧгӧрвоӧдны аслыным, тӧд вылӧ уськӧдны аслыным, да и мукӧдыслы, мукӧд войтыръяслы. Абу сӧмын ми пач водзын сёрнитысь йӧз комиӧныд, абу сӧмын ас костын, ас котырын, но со ми и кабала вылӧ кужамӧй гижны, миян эм грамматика, миян эм орфография, и тайӧ гижан культураыс эм быд мортлӧн, ставлӧн, коді татчӧ талун локтіс. Вайӧ тӧдмасямӧй. Менӧ шуӧны Валентина Александровнаӧн. Дерт, тіянӧс ме быдӧнӧс ог аддзы, но ме чайта, мый ме водзын талун пукалӧны зэв мича, зэв бур сьӧлӧма, мелі йӧз, кодъяс радейтӧны ассьыныс мусӧ, ассьыныс кывнысӧс, кӧть олӧны ылын кодь асланыс чужанінысь. Тӧд вылӧ уськӧдамӧй, кыдзи гижсьӧ диктант. Кодкӧ, гашкӧ, 30 во нин сійӧс эз гижлы, а кодкӧ, гашкӧ, и дырджык. Помнитанныд, кыдзи велӧдысьныд тіянлы сійӧс диктуйтіс? Медводз лыддьывліс диктантсӧ ставнас, став текстсӧ. Сэсся колӧ вӧлі мӧвпыштны, мый йылысь тайӧ диктантыс. Водзӧ сійӧ лыддис быд абзац торйӧн, гижтӧдзыс. Абзацсӧ кывзӧм бӧрын заводитлім гижны. Помнитанныд, сідз ӧд вӧлі? Сідзи жӧ ми кутам гижны. А гижӧм бӧрас сэсся выльысь лыддямӧ и проверитам, ставӧ ми гӧгӧрвоим, быдторӧ ми гижимӧй. Ӧні вайӧ видламӧй, гижӧны миян ручкаясным. Гижӧны. Вот. Ӧні видзӧдлӧй ӧта-мӧд вылӧ, кутшӧм бур йӧз чукӧртчисны, кутшӧма найӧ нюмъялӧны, кутшӧма быдӧн кӧсйӧ сьӧлӧмсяньыс отсыштны чужан кывйыслы, и мӧдӧдчам гижны. Коді гижӧма тавося миянлы диктантсӧ, коді лӧсьӧдӧма сійӧс? Лӧсьӧдіс сійӧс коми гижысь Елена Васильевна Козлова. Сылысь гижӧдъяссӧ бура тӧдӧны миян челядь. Бур лоӧ, тӧдмасянныд кӧ тайӧ диктант бӧрас и ті. Чайта, и унаӧн, дерт, тӧданныд и лыддьывланныд сылысь гижӧдъяссӧ. Диктантыс таво абу кокни и абу дженьыд. Ковмас тіянлы терпенньӧ да удж, медым сійӧс гижны. Диктантыс история йылысь, а историяысь оз позь нинӧм шыбитнысӧ, некутшӧм кыв. Та вӧсна и вӧлі шуӧма, мый нинӧм дженьдӧдны Елена Васильевналӧн текстсьыс огӧ кутӧй. Сы вӧсна мый тайӧ сылӧн казьтывлӧм, а казьтывлӧмас быдтор дона и воысь воӧ лоӧ донаджыкӧн. Аттьӧ, а ӧні кывзӧй текстсӧ диктантыслысь да заводитамӧй уджавны. И сідз, диктант. «Лыатыса вичко йылысь». Татшӧм диктантыслӧн нимыс. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Во 20 сайын нин гожся мича войӧ гыпкысьӧма-усьӧма йиркыс. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Сэсся зэрыс да тӧлыс вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж, жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Ӧні со сэні быдмӧ петшӧр. Шулывлӧны кодсюрӧ, колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ, мед сэті скӧт эз ветлӧдлы, да крест сувтӧдны. Кодъяскӧ и выль вичко лэптӧм йылысь гаравлӧны. А менам челядь дырйи вичкоыс зымвидзис сулаліс сикт шӧрын вит ниа пу сайын. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь. Неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма, но важъя краскаыс вушйӧма. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс, и ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ видзӧдны сы вылӧ. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас. Быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы гӧгӧрын. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь, а то и видлісны на. Революция бӧрас, кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ, Василий батюшкосӧ арестуйтӧмаӧсь. А сійӧ мортыс, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, ачыс усьӧма муас крест бӧрсяньыс да кулӧма. 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ восьтӧдны водзмӧстчылӧма менам пӧльӧй, Тикӧ Миш Петрӧ. Пётр Михайлович вӧлӧма грамота тӧдысь морт, шыӧдчыллӧма Вӧлӧгдаса епархияӧ. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын ачыс кайлӧма пароходӧн Ульяна манастырӧ вичко кӧлуйла. Уна торйӧн сійӧ сэні могмӧдӧмаӧсь. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. Лыаты сикт тыдовтчас. Пётр Михайлович и шыӧдчас капитан дінад: «Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ Лыатыас. Ме лэччӧда вичкоӧ уна кӧлуй. Кылӧданныд кӧ отйӧдз, меным ковмас 10 километра тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны». А пристаньыс отъяс вӧлӧма. Капитаныд оз кӧсйысь. Кывтӧны. Со нин Лыаты весьтӧ воасны. Сэсся пароходыд джӧм сувтас. Мый нӧ пӧ лои? Помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Капитаныд и тшӧктас пыж лэдзны ва вылӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ, асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Сійӧ зэв рад, кина сӧвтчӧ: «Пасибӧ пӧ, чеччӧдінныд». Пароходыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Петрӧ пӧльным сэсся вичкоас старостаӧн и лоӧ. Ассьыс медбур муяссӧ вичколы жӧ юкӧма. И мукӧдъяссӧ ышӧдӧма. А ӧнія кадӧ коді ышӧдас сиктын выль вичкосӧ лэптыны? Со татшӧм текст миянлы дасьтӧма-гижӧма Елена Васильевна. А ӧні миянлы колӧ сійӧс гижны тіянкӧд. Ньӧжйӧникӧн, бура, мӧвпалӧмӧн, ставсӧ тӧд вылын кутӧмӧн. Ӧні босьтам ручкаяс, интысям, бура пуксям и заводитам гижны. Но медводз ме, дерт, кута лыддьыны абзацъяс серти, медым ті гӧгӧрвоинныд, кӧні колӧ гижны гӧрд строкасянь. Нимыс текстыслӧн «Лыатыса вичко йылысь». Вайӧ медводз сійӧс пасъям кабала вылӧ. «Лыатыса вичко йылысь». Кывзӧй ӧні медводдза абзацсӧ. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Во 20 сайын нин. Гожся мича войӧ гыпкысьӧма-усьӧма йиркыс. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Сэсся зэрыс да тӧлыс вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж, жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Гижам. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Водзӧ. Во 20 сайын нин. Во 20 сайын нин. Гожся мича войӧ гыпкысьӧма-усьӧма йиркыс. Гожся мича войӧ гыпкысьӧма-усьӧма йиркыс. Водзӧ сёрникузя. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Сэсся зэрыс да тӧлыс вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж, жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Сэсся зэрыс да тӧлыс. Сэсся зэрыс да тӧлыс вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж. Вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж. Жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Во 20 сайын нин гожся мича войӧ гыпкысьӧма-усьӧма йиркыс. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Сэсся зэрыс да тӧлыс вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж, жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Удитінныд? Зэв бур. Водзӧ мӧдӧдчим, ёртъяс. Ӧні со сэні быдмӧ петшӧр. Шулывлӧны кодсюрӧ, колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ, мед сэті скӧт эз ветлӧдлы, да крест сувтӧдны. Кодъяскӧ и выль вичко лэптӧм йылысь гаравлӧны. Ӧні со сэні быдмӧ петшӧр. Ӧні со сэні быдмӧ петшӧр. Шулывлӧны кодсюрӧ, колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ, мед сэті скӧт эз ветлӧдлы да крест сувтӧдны. Шулывлӧны кодсюрӧ. Шулывлӧны кодсюрӧ. Колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ. Колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ. Мед сэті скӧт эз ветлӧдлы. Мед сэті скӧт эз ветлӧдлы. Да крест сувтӧдны. Да крест сувтӧдны. Шулывлӧны кодсюрӧ, колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ, мед сэті скӧт эз ветлӧдлы, да крест сувтӧдны. Кодъяскӧ и выль вичко лэптӧм йылысь гаравлӧны. Кодъяскӧ и выль вичко лэптӧм йылысь. Выль вичко лэптӧм йылысь гаравлӧны. Лыддя абзацсӧ выльысь. Ӧні со сэні быдмӧ петшӧр. Шулывлӧны кодсюрӧ, колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ, мед сэті скӧт эз ветлӧдлы, да крест сувтӧдны. Кодъяскӧ и выль вичко лэптӧм йылысь гаравлӧны. Водзӧ гижамӧй. Менам челядь дырйи вичкоыс зымвидзис сулаліс сикт шӧрын вит ниа пу сайын. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь. Неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма, но важъя краскаыс вушйӧма. Менам челядь дырйи вичкоыс зымвидзис сулаліс сикт шӧрын вит ниа пу сайын. Менам челядь дырйи вичкоыс зымвидзис сулаліс. Зымвидзис сулаліс сикт шӧрын, сулаліс сикт шӧрын вит ниа пу сайын. Вит ниа пу сайын. Менам челядь дырйи вичкоыс зымвидзис сулаліс сикт шӧрын вит ниа пу сайын. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь, неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма, но важъя краскаыс вушйӧма. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь. Неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ, неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ, ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма. неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма. Но важъя краскаыс вушйӧма. Но важъя краскаыс вушйӧма. Лыддя выльысь сёрникузясӧ, сійӧ кузь кодь. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь. Неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма, но важъя краскаыс вушйӧма. Водзӧ абзац. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс. И ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ видзӧдны сы вылӧ. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс, и ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ видзӧдны сы вылӧ. Миян ӧшиньті, миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс. И ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ. И ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ. Зэра лунъясӧ. Видзӧдны сы вылӧ. Видзӧдны сы вылӧ. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс, и ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ видзӧдны сы вылӧ. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Кыскис син видзӧдластӧ. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Лыддя абзацсӧ выльысь. Видзӧдӧй, кыдзи гижинныд. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс, и ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ видзӧдны сы вылӧ. Быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Водзӧ гижамӧй. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас, быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь, а то и видлісны на. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас, быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас. Ми эг ворслӧй вичко йӧрас. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас. Быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Гигзьыны сы дорын. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко дорас. Быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Сӧмын медся збой зонъяс. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас, вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь, а то и видлісны на. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь, а то и видлісны на. А то и видлісны на. Лыддя выльысь абзацсӧ, видзӧдӧй гижӧдныдӧс. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас, быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь, а то и видлісны на. Вайӧ пуктывламӧ недыр кад кежлӧ ручкаяснымӧс, мед киным шойччыштіс. Сӧмын здук кежлӧ. Видзӧдлім ӧта-мӧд вылӧ, нюмъёвтыштім ӧта-мӧдлы и водзӧ гижам. Революция бӧрас, кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ, Василий батюшкосӧ арестуйтӧмаӧсь. А сійӧ мортыс, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, ачыс усьӧма муас крест бӧрсяньыс да кулӧма. Революция бӧрас. Кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ. Революция бӧрас, кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ, Василий батюшкосӧ арестуйтӧмаӧсь. Василий батюшкосӧ арестуйтӧмаӧсь. Арестуйтӧмаӧсь. Революция бӧрас, кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ, Василий батюшкосӧ арестуйтӧмаӧсь. А сійӧ мортыс, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, ачыс усьӧма муас крест бӧрсяньыс да кулӧма. А сійӧ мортыс. А сійӧ мортыс, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, юр йылысь жыннянсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, крестсӧ, ачыс усьӧма муас, ачыс усьӧма муас крест бӧрсяньыс, крест бӧрсяньыс да кулӧма. Да кулӧма. Революция бӧрас, кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ, Василий батюшкосӧ арестуйтӧмаӧсь. А сійӧ мортыс, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, ачыс усьӧма муас крест бӧрсяньыс да кулӧма. Ёртъяс, водзӧ гижамӧ. Ӧні эськӧ абзацыс кузь, но век жӧ ме сійӧ медводз лыддя ставнас, медым вӧлі гӧгӧрвоана, мый йылысь гижам. 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ восьтӧдны водзмӧстчылӧма менам пӧльӧй, Тикӧ Миш Петрӧ. Пётр Михайлович вӧлӧма грамота тӧдысь морт, шыӧдчывлӧма Вӧлӧгдаса епархияӧ. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын ачыс кайлӧма пароходӧн Ульяна манастырӧ, вичко кӧлуйла. Уна торйӧн сійӧс сэні могмӧдӧмаӧсь. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. Лыаты сикт, тыдовтчас. Пётр Михайлович и шыӧдчас капитан дінад. Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ, лыа тыас. Ме лэччӧда вичко уна кӧлуй. Кылӧданныд кӧ отйӧдз, меным ковмас 10 километра тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны. А пристаньыс отъяс вӧлӧма. Капитаныд оз кӧсйысь. Кывтӧны. Со нин лыаты весьтӧ воасны. Сэсся пароходыд джӧм сувтас. Мый нӧ пӧ лои, помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Капитаныд и тшӧктас пыж лэдзны ва вылӧ, матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльӧлысь вичко кӧлуйсӧ, асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Сійӧ зэв рад, кинас ӧвтчӧ: «Пасибӧ пӧ, чеччӧдінныд». Пароходыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Заводитам гижны. 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ восьтӧдны водзмӧст сьылӧма менам пӧльӧй, Тикӧ Миш Петрӧ. 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ, 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ восьтӧдны, миян сиктӧ восьтӧдны водзмӧст сьылӧма менам пӧльӧй. Водзмӧст сьылӧма менам пӧльӧй. Пӧльӧй. Тикӧ Миш Петрӧ. Менам пӧльӧй Тикӧ Миш Петрӧ. Тикӧ Миш Петрӧ. 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ восьтӧдны водзмӧст сьылӧма менам пӧльӧй Тикӧ Миш Петрӧ. Водзӧ сёрникузя. Пётр Михайлович вӧлӧма грамота тӧдысь морт, шыӧдчывлӧма Вӧлӧгдаса епархияӧ. Пётр Михайлович вӧлӧма грамота тӧдысь морт. Вӧлӧма грамота тӧдысь морт. Шыӧдчывлӧма. Шыӧдчывлӧма. Вӧлӧгдаса епархияӧ. Вӧлӧгдаса епархияӧ. Шыӧдчывлӧма Вӧлӧгдаса епархияӧ. Пётр Михайлович вӧлӧма грамота тӧдысь морт. Шыӧдчывлӧма Вӧлӧгдаса епархияӧ. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын ачыс кайлӧма пароходӧн Улляна манастырӧ вичко кӧлуйла. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын, стрӧйбасӧ. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын ачыс кайлӧма пароходӧн. Ачыс кайлӧма пароходӧн. Улляна манастырӧ. Улляна манастырӧ вичко кӧлуйла. Вичко кӧлуйла. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын ачыс кайлӧма пароходӧн Улляна манастырӧ вичко кӧлуйла. Уна торйӧн сійӧс сэні могмӧдӧмаӧсь. Уна торйӧн. Уна торйӧн сійӧс сэні могмӧдӧмаӧсь. Уна торйӧн сійӧс сэні могмӧдӧмаӧсь. Водзӧ сёрникузя. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. дженьыдик сёрникузя водзӧ лоӧ. Лыаты сикт тыдовтчас. Лыаты сикт тыдовтчас. Лыаты сикт тыдовтчас. Лыаты сикт тыдовтчас. Пётр Михайлович и шыӧдчас капитан дінад: «Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ Лыатыас». Пётр Михайлович и шыӧдчас. Пётр Михайлович и шыӧдчас капитан дінад. Шыӧдчас капитан дінад. Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ. Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ, пароходтӧ Лыатыас. Лыатыас. Пётр Михайлович и шыӧдчас капитан дінад: «Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ Лыатыас». Ме лэччӧда вичкоӧ уна кӧлуй. Кылӧданныд кӧ отйӧдз, меным ковмас 10 километра тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны. Ме лэччӧда вичкоӧ уна кӧлуй. Ме лэччӧда вичкоӧ уна кӧлуй. Кылӧданныд кӧ отйӧдз, кылӧданныд кӧ отйӧдз. Меным ковмас 10 километра. Меным ковмас 10 километра тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны. Тайӧ кӧлуйнас, тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны. Бӧр кыскысьны. Ме лэччӧда вичкоӧ уна кӧлуй. Кылӧданныд кӧ отйӧдз, меным ковмас 10 километра тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны. А пристаньыс отъяс вӧлӧма. А пристаньыс отъяс вӧлӧма. А пристаньыс отъяс вӧлӧма. Капитаныд оз кӧсйысь. Капитаныд оз кӧсйысь. Капитаныд оз кӧсйысь. Зэв дженьыдик сёрникузя. Кывтӧны. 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 Водзӧ сёрникузя. Со нин Лыаты весьтӧ воасны. Со нин. Со нин. Лыаты весьтӧ воасны. Со нин Лыаты весьтӧ воасны. Удитінныд? Гижам водзӧ сідзкӧ. Кывзӧй водзӧ сёрникузя. Сэсся пароходыд джӧм сувтас. Сэсся пароходыд. Сэсся пароходыд джӧм сувтас. Джӧм сувтас. Сэсся пароходыд джӧм сувтас. Мый нӧ пӧ лои? Мый нӧ пӧ лои? Мый нӧ пӧ лои? Помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Сувтісны. Помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Капитаныд и тшӧктас пыж лэдзны ва вылӧ. Капитаныд и тшӧктас. Капитаныд и тшӧктас пыж лэдзны ва вылӧ. Пыж лэдзны ва вылӧ. Капитаныд и тшӧктас пыж лэдзны ва вылӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ, асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ. Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ, асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ, асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Сійӧ зэв рад, кинас ӧвтчӧ, пасибӧ пӧ чеччӧдінныд. Сійӧ зэв рад. Сійӧ зэв рад. Зэв рад. Кинас ӧвтчӧ. Кинас ӧвтчӧ. Сійӧ зэв рад, кинас ӧвтчӧ. Пасибӧ пӧ чеччӧдінныд. Пасибӧ пӧ чеччӧдінныд. Чеччӧдінныд. Сійӧ зэв рад, кинас ӧвтчӧ, пасибӧ пӧ чеччӧдінныд. Тайӧ абзацын бӧръя сёрникузя. Сэсся лоӧ: Паракодыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Паракодыд и вӧрзяс. Паракодыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Паракодыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Паракодыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Петрӧ пӧльным сэсся вичкоас старостаӧн и лоӧ. Ассьыс медбур муяссӧ вичколы жӧ юкӧма и мукӧдъяссӧ ышӧдӧма. Петрӧ пӧльным сэсся вичкоас старостаӧн и лоӧ. Петрӧ пӧльным, Петрӧ пӧльным сэсся, сэсся вичкоас старостаӧн, вичкоас старостаӧн и лоӧ. Петрӧ пӧльным сэсся вичкоас старостаӧн и лоӧ. Ассьыс медбур муяссӧ вичколы жӧ юкӧма. Ассьыс медбур муяссӧ. Ассьыс медбур муяссӧ вичколы жӧ юкӧма. Вичколы жӧ юкӧма. Ассьыс медбур муяссӧ вичколы жӧ юкӧма. И мукӧдъяссӧ ышӧдӧма. И мукӧдъяссӧ ышӧдӧма. Ышӧдӧма. И мукӧдъяссӧ ышӧдӧма. И бӧръя абзац ми тіянкӧд гижамӧ. А ӧнія кадӧ коді ышӧдас сиктын выль вичкосӧ лэптыны? А ӧнія кадӧ, ӧнія кадӧ, а ӧнія кадӧ коді ышӧдас, коді ышӧдас Сиктын, сиктын выль вичкосӧ лэптыны. Выль вичкосӧ лэптыны. А ӧнія кадӧ коді ышӧдас сиктын выль вичкосӧ лэптыны? Со и гижимӧ ми тіянкӧд текстсӧ. Но ӧні миянлы колӧ выльысь лыддьыны да прӧверитны. Ме кута лыддьыны, а ті сюся видзӧдӧй асланыд гижӧдӧ, медым нинӧм эз вӧв эськӧ кольӧма. И сідз, Лыатыса вичко йылысь. Миян сиктын вичкоыс ачыс разьсьӧма. Во 20 сайын нин. Гожся мича войӧ гыпкысьӧма-усьӧма йиркыс. Водзынджык нин бушков нулӧма вевтсӧ. Сэсся зэрыс да тӧлыс вӧчӧмаӧсь ассьыныс удж. Жебмӧдӧмаӧсь стрӧйбасӧ. Ӧні со сэні быдмӧ петшӧр. Шулывлӧны кодсюрӧ. Колӧ эськӧ потшны вичко гӧгӧрсӧ, мед сэті скӧт эз ветлӧдлы, да крест сувтӧдны. Кодъяскӧ и выль вичко лэптӧм йылысь гаравлӧны. Менам челядь дырйи вичкоыс зымвидзис сулаліс сикт шӧрын вит ниа пу сайын. Керъясыс сэки нин вӧлі пемдӧмаӧсь. Неыджыд кузьмӧс ӧшинь доръяссӧ аслыс ногӧн мичмӧдӧма, но важъя краскаыс вушйӧма. Миян ӧшиньті вичкоыс бура тыдаліс, и ме радейті торъя нин зэра лунъясӧ видзӧдны сы вылӧ, быттьӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм вын кыскис син видзӧдластӧ. Некор челядь чукӧрӧн ми эг ворслӧй вичко йӧрас, быттьӧ родім котравны да гигзьыны сы дорын. Сӧмын медся збой зонъяс кайлывлісны вичко йирк вылас да повзьӧдлісны сэні олысь гулюясӧс. Пӧрысь йӧз ӧлӧдлісны сэтчӧ кайӧмысь, а то и видлісны на. Революция бӧрас, кор пӧдлалӧмаӧсь вичкосӧ, Василий батюшкоӧс арестуйтӧмаӧсь. А сійӧ мортыс, коді уськӧдӧма вичко юр йылысь жыннянсӧ, а сэсся пилитӧма вичко крестсӧ, ачыс усьӧма муас крест бӧрсяньыс да кулӧма. 20-ӧд нэм пансигас выль вичкосӧ миян сиктӧ восьтӧдны водзмӧстчылӧма менам пӧльӧй Тикӧ Миш Петра. Пётр Михайлович вӧлӧма грамота тӧдысь морт, шыӧдчывлӧма Вӧлӧгдаса епархияӧ. Стрӧйбасӧ лэптӧм бӧрын ачыс кайлӧма пароходӧн Улляна манастырӧ вичко кӧлуйла. Уна торйӧн сійӧс сэні могмӧдӧмаӧсь. И со вӧлӧм бӧр нин кывтӧ Эжва ю кузя. Лыаты сикт тыдовтчас. Пётр Михайлович и шыӧдчас капитан дінад: «Вай сувтӧдлы, бур мортӧй, пароходтӧ Лыатыас. Ме лэччӧда вичкоӧ уна кӧлуй. Кылӧданныд кӧ отйӧдз, меным ковмас 10 километра тайӧ кӧлуйнас бӧр кыскысьны». А пристаньыс отъяс вӧлӧма. Капитаныд оз кӧсйысь. Кывтӧны. Со нин Лыаты весьтӧ воасны. Сэсся пароходыд джӧм сувтас. Мый нӧ пӧ лои? Помкасӧ оз аддзыны, мый понда сувтісны. Капитаныд и тшӧктас пыж лэдзны ва вылӧ. Матросъяс сӧвтасны сэтчӧ Петрӧ пӧльлысь вичко кӧлуйсӧ, асьсӧ пуксьӧдасны да вуджӧдасны берегӧ. Сійӧ зэв рад, кинас ӧвтчӧ: «Пасибӧ пӧ чеччӧдінныд». Пароходыд и вӧрзяс, тутӧстас да водзӧ кывтас. Петрӧ пӧльным сэсся вичкоас старостаӧн и лоӧ. Ассьыс медбур муяссӧ вичколы жӧ юкӧма и мукӧдъяссӧ ышӧдӧма. А ӧнія кадӧ коді ышӧдас сиктын выль вичкосӧ лэптыны? Со и гижимӧй, дона ёртъяс, ми тіянкӧд талун диктант. Зэв мусаник, зэв шаньӧник текст Елена Васильевна Козловалӧн «Чужанін йылысь». Ме кута лача, мый гортӧ мунӧм бӧрын ті водзӧ нуӧданныд асьныд тайӧ уджсӧ да тшӧтш лӧсьӧданныд асланыд чужанін история йылысь кутшӧмкӧ гижӧдтор: висьт ли, кывбур ли, очерк ли, мый тайӧ лоӧ, асьныд мӧвпыштӧй. Вермас лоны, мый тайӧ текстыс мунас мӧд во диктант пыдди. Вермас ӧд и татшӧмтор лоны. Зільӧй. И нӧшта ме кута лача, мый ті асланыд челядьлы, внукъяслы да и асьныд лыддянныд Елена Васильевналысь зэв бур, лӧсьыдик гижӧдъяссӧ. А талунъя уджысь тіянлы аттьӧ.